L'heure traversière. Solitude solaire et souveraine. Silence qui s'accumule et qui songe. Là, entre terre et mer, moment exact de la connaissance, ma mémoire échangée contre le torride de l'air. Reste d'accepter le défi qui mène jusqu'à l'attente. Pleurs de résine. Comment sortir du cercle de crainte et du rien où nous brûlons? Ici, les pierres se nourrissent de soleil. Et l'homme cherche dans leur craquelure des réponses à sa soif. Ainsi sans doute naît la lumière. Marcheur, j'avance dans mon ombre. Unique chemin, seule loi. L'avenir est toujours derrière nous, qui nous tient la main. Inutile de se retourner, demain il sera trop tard. Pour voir, il suffit de traverser l'heure. En quel matin, un autre moi-même partagera-t-il le secret de la lumière en fleurs? Seuls les ossements de la terre pourraient confesser des chemins de survie, mais le courage me manque d'aller vérifier si le courage des morts est plus tenace que le courage des vivants. Le silence même est habitable. Là, sur une place d'herbe folle, où des ruines s'inventent désespérément un futur, absent de tout, je n'attends rien que la brève embuscade qu'ombre et lumière tendent depuis l'aube à mon corps au verbe d'air. N'éveille pas le silence, dit la racine du chêne centenaire, plus rien ne sert de courir. Seul complice l'horizon disjoint par l'arête des cyprès, et il faudrait un aveugle pour lire ce que je vois. Là, dans les limites avides du temps où l'écorce se combine une autre apparence, prisonnier de lumière, je cherche les instances de Parme, où je pourrais témoigner de la beauté d'une figue mûre fendue avec des doigts fous de désir. La parole proférée, dit la sève ambitieuse d'un pain, ne perdra pas sa chance d'être entendue demain. Insaisissable, insaisi, le silence palpite au bord de la margelle. Pourtant rien n'est encore issu et le vent se cherche des ailes au hasard d'un vol d'oiseaux migrateurs. Mais si l'hirondelle ne dit mot, qui donc devra parler? Que sait-on des chemins de sang sous la peau, du règne du vertical cherchant l'écluse, de l'invisible pensée si faiblement enracinée comme mousse et liquin, naviguant dans les eaux fortes de nos navigations solitaires? Que sait-on de ce que l'on porte en soi, de l'amour, de la peur, de la haine, de l'enfant naissant sur les crêtes inconnues de nos plaisirs charnels et qui traque notre mort dans ses replis secrets? Que sait-on de cette promesse de désempoussiérer les vieux cèpes de nos vignes pour les brandir, flambant neufs dans l'ombre de nos collines imaginaires comme les torchères de la vie centrale? S'il y a une chance pour le silence, c'est dans le fracas de leur chute. Mais faudra-t-il s'agenouiller devant la blancheur nue et, les yeux intimement fermés sur la nuit profonde de nos origines, prier? Voyageur dans l'immobile, la chaleur dévore mon corps, le sel imprègne mon sang avec persévérance. Héros du midi, dans l'intensité de ce silence de l'homme, tragique parce qu'historique, le soleil consume ma chair dérisoire et désormais sans révolte. Tous mes vœux sont pour la cendre. Et d'un seul coup, jusqu'au plus loin, tout comme l'heure lente parvenue à son heure, ombre au plus près de mourir, la descente est assurée une nouvelle fois. Il n'y a de mort que provisoire. Au dénouement de l'heure recommençante, et la vie persiste dans un brin d'herbe dont il reste tant à savoir. Tremblement. Le vent trouble ses mots dans les roseaux avec l'humilité de celui qui a confessé son histoire. Ainsi se trace dans ce jour d'un bleu infiniment brillant, mais pourtant d'une secrète résignation, l'unique parole compatible avec la vie, celle qu'un coup d'aile d'un merle effarouché peut effacer et que rien ne retient. Et nul ne sait quel souvenir l'envol de l'oiseau perpétue, fabuleuse parole qui rend au champ la profondeur chaude des labours, au ruisseau sa source fertile et la mer aux salines qui engendre l'aube. C'est dans cet espace non fréquenté du temps qu'il est seulement possible de s'instruire, car tout est encore à dire et rien n'est entendu.